Buih madadi kalika maya, Ida Gusti Prabu. Oh, benar, benar. Bumi ya dini. Kesalah ujan. Diubah ujan. Rong celuluk nih, ini benar. Ah, niki. Ya, sing kéto bas keras berpikir to lengar nesné. Wates matemahaken kalika maya galahganda kayu kita bangun ah. Ah, sebatas matemahan celuluk koplar, da cai da bangun. Da bas bangun. Kita matemahaken pada tumpang solas tanpa wedi sira. Prabu Lilasa. Ah, jasun nyi matemahang pada tumpang solas. Gusti Prabu sing jekel makirik. Sing jekel makirik, ya. Gedé mara celuluk koplar. Oh. Wajah liu munyi orang Gusti Prabu cara nak lo kan ya. Kan ya? Gusti Prabu. Kéné, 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 mula pantas né matian. Harus matian. Ya, kéné unduk aja cak-cak Gusti Prabu. Yang lawan Gusti. Sigap. Sikat, sikat. Woi, woi, woi. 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 Woi, woi, jorok. Ini jeruk mana ke sana, woi? Woi, léak iku celuluk. Dia buat celuluk ben léak. Pokoknya celuluk léak, woi. Nah, yang begitu, eh. Hei, woi, gitu caranya, Nol. Bisa, Nol. Matiang ya. Ini caranya, Nol. Woi, nah, batis tuh sing mau kamon nih, batis tuh gedé, gedé. Ah, tuh mau. Nah, bagus. Nah. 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 Mati kau, mati kau. Nah. Woi. Apa ini? Duh. Ayo, ayo, mélem ya, Ci. Asin sing sakit nasi mélem, bro. Baju kan kudos nyaluk tuh. Nggih, mungkin sampun. Oh, Gusti. Gusti Patih. Nggih, bagian yang saya menang. Nggih, nggih. Nggih, durus. Durus.